noci no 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 ermastino lavico capito ma se non lo metto io ma chi se lo deve mettere viene dopo questa è il deck dei senza mani e vabbè e le golem senza mani e quell'altro chi senza mani e quell'altro chi senza mani è un po da senza mani prova per giusto dai anche perché io non ho difese che vuoi da me che è colpa mia diciamo ma si può cantare la canzone e niente è finito il game bello questo è il deck dell'elisi del golem dell'isir viola peggio pure probabilmente non te sta bene niente quella roba la fenice ma è nuova insomma relativamente per te si è tipo nuovissima ma che sembra sì sì è vero ma che me ne frega di quelle due hit che mi da quella scusa eh no no sai rumori che fammi madre quando quando fai soffocotte quindi ci mancherebbe altro e niente è un altro attacco che proprio non posso difendere bella sta tronco e sta scarica complimenti beh attaccami dall'altra torre che magari io sono costretto sei sono sono d'accordo con te hai ragione ci sono arrivato molto in ritardo però guarda che mossa del giacquaro antico no non hai copiato quella quella bominio e la bestia che fai ma perché hai mandato pure il by rail da barbaro perché si ma sì ma non so niente di aereo che cosa vuoi da me questa non è una vittoria e che cos'è se è un furto aggravato ai danni di un povero ragazzo guarda gioco un deck che non ho mai giocato mamma mia oh vai vai sono pazzo vangola matti eh vai oh se perdi contro questo veramente già sta piange già piange ma come già sto piangendo già sta piangendo no mettetelo un attimo per iscritto che sta già piangendo ma che te potesse guarda guarda mo tiro una carta e fa ma che c'hai quella carta ooooh dai c'hai la tronco sulla principessa che te pareva quella la odio ecco fatto a posto mi dici una carta che ti piace c'è le mie bella questa ti piace le mie le che cos'è no quella è il cos'go goblin il cos'goblin il famosissimo cos'goblin non è un problema per noi no sto d'accordo e questo che cozzo è che cosa fa quell'essere niente ma è quello fa danno a stecchetta così ma ti devo dire che la tua critico per assurdo quanto goto che t'hai quanto goto io boh te pia scarica perchè me va da aspettare eh ma che cazzo me ne frega sto fuori di testa eh io sono matto ok ma fa una sbraga di danno si è abbastanza dov'è che per assurdo mi stai quasi a romper culo e non sappiai il nostro ragazzo già sta piangendo vattene a fancula ma che cazzo ne so ma dai ma chi c'è dragon ball staglien it ma non lo so che si può teletrasportare Goku ma giustamente ha ciclato ma gialle cicale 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 la principessa te me vabbè ma potevi dire che te te va a fastidia la principessa scusa eh me lo potevi dire no dai comunque usa solo le carte scriptate ragazzi è imbarazzante quest'uomo eh mica sempre domenica campione del far west antico ah che razzo però c'è gli insulti voi eh cioè li desideri proprio non è vero ti cerchi un po' dai è giusto non è vero non ho mai usato la tesla in tutto questo bravo bella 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 play bella davvero quella tesla lì ti salverà il culo ma sono un clown un po' mangami le palle dai tu lo sai che io ti sto trollando vero che potrei già vincere ti ricordi quando tu fai tutta quella cosa che trolli le persone che potresti già vincere hai il razzo eh si stronzone mo sbagli mo sbagli si mo sbagli mo sbagli te pecchi pecchi di ingordigia pecchi di ingordigia ah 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 dai brutto clown finisci questa partita Però non la finisci neanche tu Stronzone Questa ziccia si fa le pippe su sto gioco Mamma mia signore Guarda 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 Questo è il vostro streamer Oddio ha messo il cannone E' pazzo Niente Perché devi clownare Perché se vuole fa l'altra L'altra se vuole fa Guarda guarda com'è felice Com'è gioioso e allegro Sì Tutto parte dal fatto che cicli Una carta perché Perché non su te uso il principe Su quella carta che so che se teletrasporta Porca droga Ma è una nave Pesa da 80 quintali Ma come fa a passare da una parte all'altra Oh Eglia farà Mo che cazzo vuoi da me Ma che carte so So carte Giustamente Giustamente Pure quello è vero N'altra Mo che usa Mo se Figurate Er' più forte Si Dai questo Questo tre mesi fa Mo lo mangiamo Regà Gula in basqua Dai questa È easy per te Questa dice è facile Questa è easy per te No frate Di nuovo Ma che è la prima puntata Dei pokemon Non perdere l'isir Ha ci messo qualcosa Waku Maranna mia No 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 è lui È lui È lui È quel deck Vai via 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 Non ti voglio vedere Guarda Che dire ragazzi È gaga Già ride Perché è già vinto Cosa Un deck Di Da gente Che sa giocare Al videogioco Forte Bello Sexy Quasi Nei suoi contorni Questo è il deck Con cui hai fatto Il coso De coppe No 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 È un deck In realtà è un deck Nuovo Cioè È una mia nuova Scommessa Ecco Bella quella Quella mi è piaciuta Lo sai Quella Sei forte Dai ragazzi Ma che cosa Ma che è Ma che cosa sto vedendo Ma chi è che sta facendo danno Alla mia torre È lo sputatore Ah È lo sboccatore Sì Quella porto lì Bella scarica Bella scarica Mi è piaciuta Ma sono tutti i deck Che devi Fai Se sei guardato Il tutorial su YouTube Metti tre carte Se mi fai Se mi fai di go deck Mi piace Prendi il cazzo E ma porco zio Va bene Ma io non mi lamento mai Più che altro Bella giocata Te lo posso dire Bellissima Complimenti Siete che sei forte Thanks my man Vai vai domatore Vai domina le lande desolate Della gioco Tornato No no Arriva la puttanona No vai via Vai via Oh no no Non ti voglio vedere Sei orribile No porco zio ragazzi Non è una bestemmia Ma come va a essere una bestemmia Allo zio Ma scusate Ma state pure fuori voi Pensavo che l'unico stronzo Fosse Blur Ma No Guarda che è matto Guarda che Guarda che si è inventato Quest'altro Guarda che si è inventato Quest'altro No Che voi Ah beh Ah beh Parlano loro E che va che Dicono Quei tuoi della stalla Io Niente Niente Anzi Ho lasciato in base Di complimenti Ma che forte Verso di te Annichilito No no Tutti insulti a me Ah è giusto Dai Vediamo un po' Tuo deck Contro il mio Contro il tuo deck Praticamente Vai Vediamo che cazzo Sei capace di fare Ma sì Mi sono riscardato Ma sei famosa Sei famosa I 2v2 Ma io ho proprio Ah Era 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 per riscardamento Sono d'accordo Bam Si è perso subito 8 delisir Buonissimo Ok la tesla Ottimo È proprio quello Che volevo Che facesse Si è Ok Va bene Valkyriella Una Valkyriella Queste fasi di mid game Non so proprio che cosa Blur Secondo me Non hai giocato Benissimo Lo dici Se vedo che non ci capisci Niente Niente In questo gioco Guarda che difesa Guarda che difesa Guarda che difesa Magistrale Elegante Sexy Quasi Non voglio esagerare Ma forse la miglior difesa Che io abbia mai visto Su questo deck Forse hai un po' esagerato Qui ho sbagliato io Un brutto miss Un brutto miss Sbagliato No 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 Non ho le mani Non Non me ne frega un cazzo Sbagliato Ma come hai fatto a farsela Ma come hai fatto a fare due hit Eh oh Mica posso sbagliare solamente io E non mi vorrei al centro Ah Giustamente E mo che si fa Se guardiamo nell'occhio E mo Valkyriella Non perdere l'isir Ho perso l'isir Sì Faccio come te Mo faccio segno della croce Ok Ok Fatta la stessa cosa Che volevo fare Io solo che gli è entrato L'hitta Su Il tizio elettronico Il tizio elettronico Ma dai Ma dai Ma dai Ma dai Il famosissimo tizio elettronico Dai scheletrini Ma no Ma no Ma non è vero Ma non è vero Non è vero Ma che scemenza è Che l'ho messo Che gioco Che gioco Che gioco Da birbanti Guarda Proprio da birbanti Che te fai Che te fai quelle facce Ti osservo sempre Mi hai preso per uno sciocco Una grande difesa Elevata Vorrei agguantarla Io come passo Ma come fa Ma dai Ma con me si fa Che gioco Che gioco Di gioco Da giocare al cesso E poi da prendere il cellulare E farci il frisbee Nella merda Completamente Amiche lì D'altro onde D'altro onde Le onde Vabbè Eh regà Vabbè dai Ho vinto una Buono dai Ma che c***o Senti Ma che ha vinto Ma che c***o Ah Nella mia testa Nella mia testa E sto sempre vincitore Ah Non avevo capito Scusa Ma che c***o